Tongo, step by step. Tamoni bagwi chwng tini o tei borokno ma sakha, borok Tipra Motha khlaikha. ADC sarkar haimani pore borok lai thanai ADC election o borok Tipra Motha vote rwkha. Hai. Training program o chini target obono. Buini party swbainani target ya. Je buini party o tongwi hamjakya, kha pengya, kha tekto nangjak borokno kosok kusum basejakno chwng jotono kwbagwi nahar. Chwng kunu political party ni birodhi ya. Target osono 2024 o Narendra Modi no Pradhan Mantri taisa achuk rinani bagwi dui duita MP chwng pathoknani, chwng birodhi sunyo khlainani muchungo, chwng birodhi sunyo khlainai, chwngno BJP simino khoroknwi chwng MP pathoknai, abono target, kunu target kwrwi. Buino bunani bo target kwrwi, bagan sokna bo target kwrwi, pukuro bithi rinani bo target kwrwi, aboni bagwino chwng slogan swinani chengkha. Je pukuro bithi rinai rokno vote kaisa mung ta ridi. Rubber bagan tangnai rokno bini loge bo ta thangdi. Borok bwrwi ogonangno lathi rinai rokno bini loge bo ta thangdi. Ni chwng slogan swinani chengkha. Aboni bagwino chwng jotto thansa khlai development naio. O develop ni uklogo jotono phaidi hinwi chwng kobogo. Hambai. Je tini joining khainai rokno nwng tamo hamkrai khainani mane bwkha? Hamkrai mane chini obo rajya sorkar 64 ta doptor tongo. Aboni bisingo tribal welfare doptor wngkha joto hinwi chini nangkukmani chini talikha ni phiyoknani. Je je sujuk bongni oro sokpainani upojukto sujuk. O abonani chwng sokpainani bagwi chesta khlainai. Abo tamo khlai hinkhe oroni chini netritto ni bisingtwi proposal thangnai. Jemon Torit hai borok tongo, chini Ajit hai borok tongo, bongni bisingtwi je proposal thangmani kaisa phano chwng abo dustbin o khibi riglak. Protekta chini borok application ni mana chwng borom riwino chwng nai tongo. Je borok rok thang sogwiya, bongni oro bo chwng phaina bagwi. Aboni bagwino chwng sago reach in unreached places hinwi. Je jaga sogwiya, o jaga thangni hinwi. Chwng jonomukhi, gonomukhi nai tongo. Hambai.